La petite ville de Nice est certainement l'une des plus jolies de la Côte d'Azur. Située entre mer et montagne, elle est localisée sur la baie des Anges, abritée du vent par un amphithéâtre de collines dans une étroite cuvette montagneuse. On peut dire que la ville est assez clairement divisée en deux. D'une part, sa vieille ville s'inspire d'un style italien, où les rues sont très pittoresques, étroites et tortueuses. Les immeubles sont recouverts d'enduits de couleur chaude, aux faces ocre, déclinées jusqu'au jaune. Vers le centre-ville, un style français beaucoup plus austère et haussmannien est remarquable. Les rues sont larges et rectilignes. Dans le Vieux-Nice, on retrouve son port, un des principaux ports de la mer Méditerranée, donnant aux habitants et aux touristes une vue splendide. Entre ces deux lieux, une jolie place dite joyau de la ville est apparente. En période de fête, elle accueille à bras ouverts le marché de Noël, abrite la Grande Roue et donne lieu au carnaval emblématique de la ville de Nice. À quelques mètres, des trésors architecturaux sont présents. Les premiers palaces comme le Negresco ou encore les inévitables villas, telles que la Villa Masséna, s'étendent sur le long de la promenade des Anglais, donnant à Nice son identité cosmopolite et esthétique. À peine entre-t-on dans la ville que l'on est émerveillé par ses couleurs, son soleil, son bord de mer et son charme franco-italien. Cependant, aujourd'hui, on est vite étourdi par le fracas des machines bruyantes et terribles en apparence, rénovant la promenade des Anglais et construisant la deuxième ligne du tramway de la ville. Mais ce tracas n'empêche pas cet endroit insolite de garder toute sa valeur et toute son importance. Sa vieille ville, son port, sa colline, son château, ses belles terrasses m'ont surprise, attendrie. Mes 300 petits trônes, plantés en permanence sur une partie de la promenade des Anglais, face à la mer, où ils reflètent la couleur profonde, ont attiré mon attention. On les aime, on les squatte, on s'y prélasse, on leur abandonne notre séant. Instinctivement, j'y porte mon regard. J'en choisis un et je m'y assieds. De mon repos contemplatif à mes rêves éveillés, le bien-être proposé par cette chaise, qui n'est en apparence qu'objet, s'avère spécial. De là, on voit une Nice harmonieuse, luxueuse, authentique. D'ici, la vie s'écoule paisiblement. C'est l'endroit historique, typique, charmeur, porteur de liberté, de voyage et de bien-être. C'est à base de platanes, débité en lamelles, d'une féronnerie solide et à de la peinture d'un bleu merveilleux que furent construits les trônes niçois. Disséminées tout au long de la promenade des Anglais, ces chaises sont peu à peu devenues un véritable symbole de la ville de Nice et ont contribué à donner un peu plus de charme à ce bord de mer déjà joliment aménagé. Chacun d'eux raconte son histoire. Amour, amitié, perte, souvenirs. Ce lieu emblématique m'a pris de bonheur et de joie. C'est à ce moment que je suis tombée amoureux de cette fille. J'ai choisi mon trône et lui raconté mon histoire. Il m'a écouté attentivement et s'est imprégné de mes peines, souffrances et souvenirs. Je l'ai nommé et gravé mon nom dessus. Cette ville m'a charmée de tous ses paysages, mais cette jolie chaise bleue m'a emportée. Elle est devenue mienne et je me suis ouverte à elle. J'ai tendu les jambes et me suis abandonnée au son de cette ville. J'ai enfin trouvé mon endroit euphorique, où je pouvais tout laisser couler. Elle m'a comprise. Tu n'as pas besoin de parler au trône niçois, ils savent déjà tout. Ils lisent dans tes pensées et les vagues emportent tes souffles.